إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ko sala da gandun konu, kamana xora kallangunten tiganden dangiyen pala da xe fardare maxa salle. O xantandenga kati da gandun konun cuyi na xasu xanta ti silamaxun xantandenga. A gani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. O xantanden do duwawu wa bakkati xadi. O terin kannana deru ay gonda yaxare sere su digan xanne kiya kiɲanay. A kamanga terin kene da xasu kamma gello da xa bere kinto kuyi. Alla ga da kamanta xore xa ɲana xusu ɲe ke yaxen kamma. O na duwa da, o na xanta taga waxati be di ken xantandenga nan duwa xasu ko humanton da xa ga duwa murnaxe. Na ɲaga kaman xora kallanguntenga jalla fi ulahu. Duna xeri ado laxara xeri, Alla ga na ɲo da xa da. Alla ga no famundo dina key, Alla ga no alhalanun da mancu surondi. Na tongu ŋarindoy no ɲa tokkane do tongu battenga. Na gare ŋarindoy no ɲa soroncu hola tontenga baka garen. Na ɲampo maxa, na ɲampo sarno maxa, na ɲampo sarno carno maxa. No di sukohu firdausil a'la di. Ti tunka ke yimme kallanka xunda honnan ciraxu. Axinu ke ngana dangi keni o taxi 15 ɲayi. O darsun kamma قطيعة الرحم، المظاهر، الأسباب، سبل العلاج. Sumpukutiye na wutu tagumanci banganto benu ga da. Sababunu benu raga sikki serenga sagono sumpukutiyenga. Ado jaranden killu. Na naga wara keta fesanguntaxunu benu ga sumpu sonnanda. Yo sasa masala ngan na kuɲa kamma. Fesanguntaxunu benu ga no gelli duna xalle ado laxara xalle. Serenga na ɲa maren cire a ga na ɲa sumpu sonnanay. A raga tono be kitana kencu sumpu sonnay. A raga itiremme be hatana gelli kencu sumpu sonnay. O do masala ngen na meda kuɲa kamma kutaxu benu awa i ga dangi. Na lawra lenki taxe key. Lenki masala ngen ga joppene kun fesenguntaxunu awa i karagandi. Keɲani kitabi gumenga hafizahullahu wa ra'ahu. Ati صلة الرحم طاعة لله عز وجل. Ya sumpu sonne Alla mbatte ɲani. Batiye ɲani Alla dangani, Alla kebe a gandara gan kallanka. فهي وصل لما أمر الله به أن يوصل. Sumpu sonne sonindeyani hondangani kebe kamana xora kallangunte ɲime ga ɲamarindi nanta nan coni. Keɲani sumpunga. Sumpu sonne, lada golle heti. Siroye kundun peti de. Sumpu sonne ni Alla mbatte ɲa yi. Bawo ni Alla ɲamarindi ti sumpun coninden ŋa. Xo garini a xara dome sasa kundu. Kamana xora kallanŋunte ɲimme digamen. A ti qala ta'ala, tunka kallanŋunten ti, musniyan alal wasilina. Mamandana ga na yi, tigandano ga na yi sumpu sonnano. Alla yimme gi tigana. A ti Qur'ana noxon di, والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب. Ke aya kundu wa Suratu Ra'd ya, aya ke numéro ni 21. Kamana xora kallanŋunten ti, والذين يصلون ما, a do soro kubenu ga sonundini honŋa, yani ga honconno, أمر الله به أن يوصل. Kamana xora kallanŋunte ɲimme gedi ɲamari nanti na kebe soni. An da wari kenni sumpu ɲa yi. Ku soro kundu Alla haxa di tiga kundu, Alla haxa di jakkiya kundu. ويخشون ربهم. A do soro kubenu ga kanni kama ŋalla yi. ويخافون سوء الحساب. I ga kanna korosinden po bure, korosindi moxo buren ŋa. Ken cuwa sababun nan cigi, i ga kanu sumpu haqqen ŋa, i ga da sumpu hi xotondi. An da wari ke xa kundu, a wa ke hini sumpu sonne, a wa a fesenŋun taxunun ŋa. Ken ga ni jaxa sumpu sonne, a wa gilli Alla mbeti golli xoore ya yi, Alla mbeti golli kallanŋunte ya ni, Alla mbeti golli wuriginte ya ni, Alla yimme ga ɲamarindi ti a ɲaŋen ŋa Qur'ana di. Ken ŋa dangari nanti sumpu sonne, fesenŋun taxunu benu ga dangani a tumundi ɲa ni, nanti وهي من محاسن الدين. Sumpu sonne ŋa gilli, silamaxun dinan do valeur xoro benu ga ri, a do hisiru xoro benu ga ri katti duna dunkonun ŋa, katta limaniten ŋa. فالإسلام, silamaxun ŋa, دين الصلة, sonna lemmaxun dina ɲa ni. Sumpu teppen dina ɲa ni silamaxun dinan ŋa. Maren ciraxun dina ɲa ni silamaxun dinan ŋa. ودين البر, siroyen dina ɲa ni, sarabatten dina, والرحمة, a do hinnen dina. فهو, silamaxun dinan pay de, يأمر بالصلة, a wa ɲamarindini ti sumpun coninden ɲa yi, وينهى عن القطيعة, a wa kabande ɲaana baka sumpun kutiyen maxa. مما يجعل جماعة المسلمين, gelli hibe keta, ken sababun ŋa a ga silaminun jaman ɲaana, مترابطة, i yetunton ga me yi, fete fete ga nta di, kutiye ga nta di, sanqiye ga nta di. متآلفة, a ga silaminun jaman ɲaana, i deminto ɲagani, soro ɲagani sondomun ga do me, xanuyen gi do me naxa, i ga me mulla, متراحمة, me hinnano ga ni ya xadi, i ga hinnana me yi. Digamen teren kati بخلاف الأنظمة الأرضية. Yo ken noxu, silamaxun dina, a do mere killu benu ga duna di, hadamarenmu ɲimmenu ga da daga killi kurumbo benu wutu, a di ga da mere kitti kurumbo benu bagandi, silamaxun dinan do kundame soxi de. التي لا ترعى ذلك الحق. Birey système nu ku benu ga nta ken pakke kundu, i ga nta nagani, a naganini, ولا توليه اهتمامها. I ga nti hammi ro na maxa. I nti hammi, ewa, i kilen karney. Ke noxu kundu, ke ni darsu hamminte ɲa moxo siri. O ga n xawana ke noxu kundu, o ga n xawana a hammintaxun ŋa na kiney. Ken ga ni nanti, silamaxun dina, a do ke valeur xoore na li, ke ximanta ho kundu, ke ho siri siri sire be ga ni. Sumpu sonnen ŋa, sumpallenmon korosinden ŋa, i haqqen ciginden ŋa, silamaxun dina ɲa nda kinoyi. Xa an da wari duna dunkonu lenki, I do murtintan système nu benu ga ri ni kahon noxon di. I do i makitantan mere moxonu benu ga ri ni kahon noxon di. I do kafirin système nu benu ga ri ni, kun système nu ga hibe hila dabarini, ken ni na mare maxu bonondi soron naxa, na ximan bugu sumpunŋa, na hadamaren muɲa i haju ga ntaxa me maxa. O ga na kiɲe na ke noxuwa kundu, o na halla xere kati o kahonu lemunŋa. Nanti nan bugu dura seda, i ni kilen toxo kumenun di. Sere benu lenki, xima ga nta fofo yaxen kane, ma ga nta wa nasara civilisation ɲa. Xima ga nta hoho yaxen kane, ma ga nta wa nasara dambe ɲa. Xima ga nta hoho yaxen kane, ma ga nta mere moxonu benu do ladanu benu do bire moxonu benu ga wa nasaranu maxa wa nasaran kahonu noxon di. I ga mulana ken cuko humante ɲa gana, na la sebetindi silaminu maxa i kahonu noxon di. An da wari o silaminu, Alla di sheriyan kinoyi. Ke sheriya timmante kundu. Haratiyen nta Alla kitana. Mungiyen nta Alla kitana. Naxasiyen nta Alla kitana. Ken bire Alla ga da manhaju be kini silaminun ŋa, nanti nan bire a kadirin noxon di. Ken ɲa ni manhaju siren ŋa. Hadamaren be ga na bire a kadirin noxon di, duna xeerin do laxara xeerin cu ko humante an ga kitana. Xa Alla ga da ke technologie tuwaxun be kini wa nasaranun ŋa lenki. I ga da duna su hiri naburun kara. I da i jamanu ku ga développer. Ken ɲa nda duna su hawjandi. A nda duna su turindi. Ken bire be su ti, u ga ma wa nasaranu ku biren système ɲa wutu ga he. Na ri go kahunun noxon di, o ga nta avancer no nta tele kane. Ken bire har ken ga na i ɲaana, o ga yanpana silamaxu ke ya di, o na ken ɲa dabarini. E Alla. Ke ni masibo xoore de. Ke laïcité n xibare lenki, a do ke démocratie n xibare be silaminun ga da i naxanen cita di. Na ɲi kafiraxun po xullu, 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 xulle ɲa ni laïcité ŋa sikka su nta di. Sere su ga laïcité n tu a ga ni kebe yi. An ga tonŋondi tayi, an ga duŋe tayi, a wa xa an ga ta mugu silamaxun dinan di. A na siren kafiraxundini ya. Yo xa yere kundu ŋa xinu maremu, nga mulla na noxu nebe banganda xa dangani tanni. Ken niya, nan to ga na to o na lo démocratie ndi, o na lo laïcité ndi, o na tu nanti ke maren ciraxu be go ku maxa, ke sumpurallinŋaxu be go ku maxa. Sumpu gan xoto maxa moxo be, xo Alla ga do ɲamari tayi moxo be nan to na xotondi. Démocratie do sumpu sannan nta da dome de. A do maren ciraxun nta da dome de. Kahunu kumenu ku wa bireni noxondi yere kundu wa nasaran kunda. O di wa bireni me kamma tammeni me sine o yangal halantu. Sumpu sonne nti kun maxa de. Sara batte men ti maxa sakata sumpu sonne. Waxinu na ɲi bireni me maxa debi bane noxondi tammeni me sine i nta me seda. I nta xibare fofo ndamben ti do me naxa. Be su ga wurundo i duna ke ya batten ŋa. Mani nda ken dabari? Duna système nu ku benu i ga birene i noxondi. Kun système nu na wutu gelli leminen bucinne ŋa na ro xaranŋundanon kitten di. I nta sumpu digame kona da. I nta sara batte digame kona da. A duna ke bane ga surono moxo be na ke ɲa koyinayi. I di halle koy dinan ŋa. I ti démocratie, i ti laïcité. Ke ɲa xa ɲa sababu wa lenki. Hadamaren men cu ga yangan xaten noxondi. A su ga birene xiden do tampiyen noxondi. Sakati sere ŋa na commencé nan xoro. I kundan ku jamanu wa yere. An na ɲa a halle remme, a kane remme, xallen banen nta kitene. Kebe gi hajunu ŋalla, nanti ni sarna ke i ni kilen kere i na sorogo, ma kallen gan kiɲayi. Ayi, sere xa sencuna ti yimme. I ga maison de retraite nu noxondi. Yogonun bane wa gombono, i pavillon nu noxondi. Yogonu wa di kunŋa kalla, kalle ŋa na riya, i ra wa bito meni me ɲana i huru kuwa kompendi sere i menta tunu nanti kara. Tellement que xantande do korosinde do fofo ganti do sere naxa. A na ɲi kun kamanu boroko hede, i da lemmun cara. Lemmu ku hadirene di duna ɲa batten ŋa. Ken bire ke ximanta ho be go ku maxa kundu. Ken ga ni maren ciraxu ke yi. Sumpu sonne ke yi. An da wari, o ku bire ke noxondi sasa. Leminan bane na gira na ro gunnen ŋa. Ken lemine ga giri nan xenne be wurondo kiye. A ga xalisunu ku benu kitana. I gobo, I roxo a ni kutunu bakka duwa, a gi xeyini telle kara. A ken bane golle ke, tammeni me sere yaxen na mureda battenŋa. Na wutu a ga kubenu birandini, a ga sikki na faxandi hoho wure. Nan daga wara ga sire be tana ɲana kubenu xa dangani habankara do saxankara do yexika. Ke valeur xore kundu o da kita silamaxu ke dina ɲa. Sere benu silamaxu ganti maxa, kenti maxa de. Ken bire o ga giri lenki nan bonte na lo système nu kubenu noxondi. O na tu nan tagana dallo dalla kesu ko mantenŋa ɲemeno banŋe. Bawo ni o ga da kita ti kubenu a ga giriyane, i kun banŋe lenki, leminen ni haba toron kara, mani ma toron kara, ken peti problème wa. Ken bire lemmen ti haju walla, nanti nan kippe i ma di habay, mina hobigi tugadi di nanti na ken cikindi, ti ma sorogondi hoɲani ke, mi haba sorogondi hoɲani ke, ken ganta lemmen do sarana ɲimme naxa noxu be, yala rono a do axiya naxa ba, ma rono a do negeya naxa ba, ma rono a do haba tugunneya naxa ba, ma rono a do bayya naxa ma saxa tugunne ma seretana. Ken ti kun bireyendi. An da wari démocratie n bireyen ni kiyay. Laïcité n bireyen ni kiyay. Ke ɲa ni kita gumen ga tona ŋani. Silamaxun dina a do ke ho valeur nte nalli. Ke ho qimanta xore kundu. Ken ga ni na sumpun xotondi. Alla ga da sumpu lo sere benu naxa. Nanta xa na malimey. A xa na gemu. A xa na me dema. A xa na pinne mey. A xa na me suturi. A xa na me hasa. Ken ta wa nasaran birendi de. Ken ɲa na gati bi khilafil anzimatil ardiya. Silamaxun dina yere. A do système nu benu ga soro maxa ɲeɲaxen kamma. I menu gedi inventé, i gedi fabriqué, i di gama giri Alla yi. Sumpu hinnen ta kun système nu di. Sumpu hinnen ti di. Ken bire xorona o kilen toxo yimme di. Qimanta hontano. Kebe go dina ke baka. Xingara kebe ko digamen di halle. Ken ɲa ni jarabi xore be ga silaminun kamma lenki. Masibo xoro xore be ga silaminun kamma lenki. Ken ni silamaxun dinan do enseignement nu benu gari. A do xaranŋundu benu gari. A do jukku suru benu gari. A do kappallen ciraxu be gari. A do sara batten do sumpu sonne. Nan daga wara ho qimanto benu kuttuncu dina ke di gari. Awa xo nexi suko humantonŋa lenki o dampidi. O yaxen bugunten na do hibaneyay. Wa nasaran kunda, i batima gillukuwa ŋaɲun xene. A di killukuwa ŋaɲun xene. A do hadamaren men ga goliɲana na tugadi sire kebe kita su yaxen bugunten na do keyay. O da Alla raga nanta Alla ga da kebe kino warno ke tara. Na ɲaŋa na ri jamanu kuyi sere be ga yere tu. Yogo batima gillukuwa yere. Nabure korinta yere. Me yala hadamaren me kebe ga birene ka ho ke di yere kunda ra laxa hiya kita. Est-ce que hadamaren me kebe ga birene yere kundu a tuma? Est-ce que hadamaren me kebe ga birene yere kundu sasa kundu? A da Alla tiga. Ken ceren ta yere. An ga na yere hay gelli gelli soxoba yille ŋa na kere ma wuro. Leminen do xirse yigon do yaxare. A su paxum paxum no. A su wurno. Leminen ŋa na sare yere. Gelle ga kiɲe sino sikkiya. I ga da kite laga nan daga ro école ŋa. Ken bire a do tumen pete mey. An taxa tumana kendi makkallen gallay. Hara ga na retraite. An ta tumana. Yogonu ŋa di kunna tampiye ɲimme joppana. Retraite ŋa xati ɲay. Bawo ni sere ŋa na xorno waxati be yani. An pa jungay soron ni kile toxandi moxo sidi. Ti sorogonde na xide bagandi nan dema nan ciga ŋure. Xa ken ŋa xati ga na yirini sere ŋa ku kahonu noxondi. Ken na ɲi relation sun taxandan coron naxa. A ɲimmi me ga da lemmu kubenu sara. A su di men paga duna di. Tantaxa hoho maxa a ga kippena ŋa. Ken bire an na ken xide ya di daga na kunnu ŋa keta. An condo me ke ga worni. An butte ke ga misono. Yogonu ŋa di kallen ŋa na ɲirinu kuŋa waxati be ken na ɲa dallay ku ɲimenu da kallen nata. Tellement que duna bire ke ga di tube gidi. Yogonu ŋa no yimme ku ɲimenu na du karni. I na xusanta du jondi kata jahannaba yi. Ken bire kundu. Silaminu ɲaxen bogunten payi do keɲe. Xoron cake katto kande ŋa sa. O dina ke do hoho gari kattoyi, ho valeur nte ɲani. O dina ke do hoho gari kattoyi, ho Ho ximante ɲani. Sere ya nan xawa lenkiya yaxen nan bugu do kuwa, xo yaxen taxawa nan bugu do sere tanayi. Sere ya nan xawa, a nan cuxu kudi, xawon taxawa nan cuxu sere di. Bawoni silamaxu ŋa ni dina be, salle dina bane he. A do ɲamari do kabande bane mari. Nanti xara ke dabari, xara ke toxono, xa salli, xa sumu, xara jakkan bagandi, xa maxa feyi, xa maxa jeni, xa maxa keɲa, silamaxun dinan peti ken bane de. Silamaxun dinan do civilisation ɲalli. Silamaxun dinan do dambe ɲalli. Silamaxun dinan do mode de vie ɲalli. Hohon dambe garini hadamaren me ŋa duna di, silamaxun dinan da kitina soxondi soxoray. Hohon dambe ra garini an ŋa bire ke noxondi. An ga na daga solution muru silamaxu ke dinan noxondi. An ga ɲini Alla ga da ŋara kille, an ga ɲini Alla faren ga da ŋara kille, alayhi salatu wassalam. Ken bire meni bonen xeno kuyi. Meni bonen xenu silaminu ŋa lenki ga dangi ke dinayi. I ga ti na kafirin système nu ɲarigi. Ni denge silamin jamanun di. Ken bire o maxa digamen gilondi buru. O na taxu tayi nanti ke démocratie do ke laïcité be ga ri silaminun jamanun di. A ga kiɲe noxu su, a na saraxun xatana bakka no ŋaniya. A ga kiɲe noxu suwa, a na sara batten xatana bakka no ŋaniya. A ga kiɲe noxu suyi, a na maren ciraxu sumpu sonna na xatana bakka no ŋaniya. A na xuto ɲarro soron condo muŋa kati meyi. A na hadamaren muɲa halle koyini meyi. A na soro ɲa sanqini. A na be su hawjandiniya. Kahunu benu ga da démocratie ŋa, i ga da sara na yimmen ci. A da kiya ɲeŋiya. Ken bire sere su ga démocratie ŋutu lenki, na dengi jamanen ŋa, an na tu nanti kebe gedi kita hera suntayi, a mi a nan xa kitana. Alla ga no daga kisino daga tanga. Ken ga dangi, sumpu sonne, fesengontaxunu benu ga dangani a ɲerundi. A ti وهي مما اتفقت عليه الشرائع. Sumpu sonne ŋa gilli hinu benu shari'anun cuga gemu a kamma. فالشرائع السماوية كلها أمرت بالصلة. Shari'anu benu su ga giri kammundi, kammun shari'anun cu, i su gemu sumpu sonnen di. وحذرت من ضدها. Kammun shari'anun cu, i su gemu na kabande ɲa, na gongonde ɲa, bakka kente yinnen ŋa, yani bakka sumpu kutten ŋa. وهذا يدل على فضلها وعظم شأنها. Ke kundu, ke ga kandene hibe kamma kenniya, a na sumpu sonne a na fesenguntaxu ɲa koyini. A da fincanen doroye. A da fincanen doroye. Alla shari'anun cu, Alla ga da xefare su xey, kati komo ŋa ɲeke yaxen kamma, a do shari'a be gari, sumpun coninden ŋa Alla da xotondi ken shari'a noxondi. Sumpu kutiye, Alla kabanday ken shari'a noxondi. Na wutu gelli, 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 Alla ga da xefare hana be xey. Na lawara xefarun cu holegeren ŋa. Ho ho do hare ɲa gari katte Alla komo ŋa. Alla da ke ɲamariye kini na sumpun xotondi. Sumpu sonne, nan kabandi sumpu kutiyen ŋa. Ken bire ken na meni koyini. Ken ga kebe koyini, ken ni ya nanti sumpun xibare, a nan xoto Alla maxa. O ga dangi hadise be halle, gelli Alla ga da tagande ɲa, sumpu ga giri nan cigi na tange muriye ɲa Alla yi. Alla ga da kebe ɲi na ŋutu sumpu dangani. Nanti sere be ga na sumpu soni wa kaman conini. Sere be ga na i wi da kaman naxan conini. Sere be ga na sumpun kutu i wi da kaman naxan kutunu. Ken bire Alla ga na ke lahidu wutu. Sumpu dangani, Alla shari'a suntaxarni ɲeke yaxen kamma. Alla ga haratini sumpun xibarendi ken shari'a noxondi. Sennaxu ŋa Alla dangani. Alla nan kallanŋunta a na ŋurginta ken dangani. Kiya sabu dangani sumpun xibaren ŋa a ri Alla shari'anun cu noxondi xefare su ga ri ɲeke yaxen kamma. Ken bire ke xa kundu ke ga hibe koyini. Ken ni awa sumpu a fesenguntaxu ɲeyi, a do a daraja ŋurugiyen ŋa. Ken ga dangi segundini kannan ŋa. Sumpu sonne, a fesenguntaxunu a segundi. A ti صلة الرحم مدعاة للذكر الجميل. Sumpu sonnen payde, sababu ɲeni serenda na toxo lunŋun kita, na toxo siren kita. فهي مكسبة للحمد، ما مكسبة للحمد. Sunpu sonnen xadi, sababu ɲeni, seren dangani, ewa, an na tiganden kita. مجلبة للثناء الحسن. A sage xa da hotana hutunu katanga kengani, mamanden po sire. Mamanden po sire. Sere gana ɲa sunpu sonnanai. A gana ɲa maren cirai. A ga surono katti sumpallemunga, katti maremunga. Sikka sunta da kamana toxo siren kitana. A kamana tiganden po siren kitana. A kamana mamanden po siren kitana. A kamana duwawu xalasin don kitana. حتى إن أهل الجاهلية, a ti ma hari jahilaxundun kono. Arabu ŋa ɲi jahilaxun islamaxu liyen kane. ليتمدحون بها. I ɲa mulla soron ni tigati sunpu sonnenga. Arabu silamaxu liyen kane yimme de. Sumpun xibare ɲagan xoti maxa be suga surono sumpundi, kudo an ga mulla i nan jakki, i nan tigati sumpu sonnenga, an maren ciraxun nan canxi sorondo menaxa. ويثنون على أصحابها. A sage xadi ku ɲi meɲi sumpu sonnano ŋa ɲi mamana. Sere su ga da siroye ɲi dangani sumpundi. Geli ke ŋa xate i ɲa kaman nuwarni, i ɲa kaman mamana. Ke ɲa na ti, فهذا الأعشى يمدح الأسود بن المنذر ابن يزيد اللخمي. A ti Al-A'sha hay kundu sasa kundu. A ga Al-Aswad ibn al-Munzir ibn Yazid Lakhami ganke gana ga tigana, فيقول. A ga tini i tigande ke noxondi. عنده الحزم والتقى وعصا الصرع وحمل لمضلع الأثقال وصلة الأرحام قد علم الناس وفك الأسر من الإقلال. A ti عنده الحزم, hanke wane naxaniyete, duroxote, والتقى, a do Allan kanne, وعصا الصرع, a do serebe wattenga da xiti, na hankana wara ɲanga, a do ken xa jarande, ken saharinde. وحمل, a do wutunde, لمضلع الأثقال, likkun xotondanan ŋutunden dangani. Likki xoton xa, likken ga xoto xoto, ken xa wutundana ɲani. Mare me do wuya ɲaxon tarni kattay, a do ewasa hammin tarni kattay. A ga wurunay, a ga nti mellona likken ŋure. Ke ɲa na ti وصلة الأرحام, a do sumpunun coninde, قد علم الناس, soron da ken tu a di, soron da ken tu, duna su da ken ko, soron da sanqi, i da toxo lunŋa, i da saxa kamma, i da tigatay na jakkitay. A ti وفك الأسر, a do maray burun xa, na kun xa bugu, a do kun xa maxa wasandenga من الأقلال, gelli a wasa donbinunga ma yettadonunga. Soro benu xa, i gi xaragana, ni ro kasonga, mani mere buraxu, nalli na kun xa maxa wasa ni liberten kinay, ke su ko humanten canqi. Ken bara hay sere ɲa tigana kunda ga jakkini nanta ɲangollu ɲa hay ku. Na mari mun dema, na sumpallen mun dema, sere benu ga xoteyendi, ma sere be yimme ga kittudi, nan bogu kittudi, likki xoto ŋutundana ɲaɲi, watten gara sere be hankana wara ɲenga, ke su ko humante, a siginte ɲa ɲaga dabarni. An dabari geli jahilaxunde Arabu ɲi kunduwa. I ga me tigana, i ga me jakkini, yogonu ga wacca yimme, ti sumpu sonnenga. Ke su ko humantenga jatene, sumpu sonne, fesenguntaxu be ga dangani. A do, ewa, wurigintaxu be ga fincane ŋurigiye. Awa ke ɲa koyini xo ga danga i digamen noxondi. Ken bira xanona lenki taxen xa, wona ken xa digamen cigindi yere. Alla gana tariya taxen koyoy, a gani taxi 14-ndinga, ewa, wona duguta, fesenguntaxunu benu ga sumpu sonnen dangani, wona duguta kun xaranŋenga. Yo ken bire ke to nari digamen joppa, xo kitabi gumenga do ɲina tay moxo be, الأمور المعينة على الصلة. Hinu benu, awa, i raga seren demana sumpu sonnenga. Jukkunu ɲanano, comportement ɲanano, koni digamu ɲanano, ɲangollu ɲanano, serengan xawana duroxoto ni kilen keri kuɲayi. Kuɲalla na sumpun corogono, serendi sumpalle mon naxa. Kuɲalla na naxan tangana, serendi sumpalle mon naxa. Kuɲanan demana sumpu ke kacce, an ga toxa cuccuhunu a ganta kawana, an dan cumpalle mondo me naxa. Ken bire xenu harsa wana Alla ɲaga, Alla ganna o su ko humanton dema. Sumpu sonne, sumpalle mun pakken tangande, Alla ga na ken nondi, nke daga kuncu ko humanton dangani. Alla ga no kisino tanga sumpu kutiye. Ya Rabbi, n kama, an ga na o sumpunu ku surondi, an ga no kanun curondi, an ga no xabilanun curondi, an ga no debun curondi, an ga no jamanun curondi. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.